Bajo este gigantesco arce vive un animal con el alma salvaje de una bestia de la selva. Soy un guerrero intrépido. Sin embargo, tengo este aspecto. ¡Ahí está! Es el aullido de los perros salvajes. ¡Esperad, chicos! ¡Me uno a la manada y me voy a la selva! ¡Solo tengo que saltar este... Vaya, olvidaba que era tan alto. ¡Me llaman! ¡Me necesitan para cazar! Seguro que han oído hablar de mi increíble fuerza. Oh. Fuera de estos muros sería libre. Cazaría para comer y... Oh, ¿qué es eso? ¡Globos! Eso significa que habrá problemas. Ha llegado el momento de agudizar mis finos instintos de supervivencia. ¡Allá voy! ¡Qué mala suerte! ¿Copito? ¿Eres tú, Copito? Mamá, por favor, ya te lo he dicho. Me llamo Napoleón. Soy un conquistador. Espero que no vea la maceta. ¡Oh, no! ¡Ahí vienen! Copito, ten cuidado. Estoy bien. Son caramelos. ¡Ay! Miradles. Yo puedo correr 10 veces más rápido que ellos y lo saben. Escuchadles. Si yo les atacara, sí tendrían motivos para gritar. Se me ha ocurrido una idea. Tiraré a algún pavo de estos al agua. ¡He dicho pavo, no perro! ¡Mirad qué guapo está Copito! ¡No, no está nada! Detesto el agua. ¡Pues está muy valiente! ¡Muy suave, sí! ¡Muy mono! ¡Qué guapo es! Vamos, niños, es hora de comer el pastel. ¡Esperadme! ¿Y yo qué? No sé nadar. Oh, por favor, no quiero caerme. Copito, ¿te has mojado las patitas? ¿Patitas? Me trata como a un cachorrillo. Es la maldición por ser un perro mono. Ahora verá. Echaré baba en esta gorra de hélice. Cuando gire, esparcirá una tormenta de escupitajos. ¿A dónde vas, cariño? Quiero distraerme un poco, mamá. Es nuevo. Y Napoleón va a investigarlo. El público aclama a Napoleón al entrar en la cesta. ¡Oíd cómo gritan! Copito, sal de ahí inmediatamente. ¿Me has oído? ¡Inmediatamente! Aquí no hay ningún Copito, solo Napoleón. Vamos, mamá, solo estoy jugando. ¡Baja ahora mismo! ¡Vamos! ¡He dicho que bajes ahora mismo! ¡Miradme! ¡Estoy volando! ¡Voy por los cielos! ¡Estoy...! ¡Copito! ¡Salta de ahí enseguida! ¡Oh! ¡Te estás elevando demasiado! ¡Mamá! ¡Mami! ¿Salto? ¡No! ¡No! ¡No saltes! ¡No saltes! ¡Los árboles te detendrán! ¡Quédate en la cesta y no hagas ninguna tontería! ¡No te muevas! ¡Todo irá bien! ¡Oh, qué guay! Thank you.
Un nuevo mundo hoy viene a mi encuentro. Todo está esperándome y nada queda atrás. Quiero soñar, poder volar y así sabré a dónde llegar. Deslizarme podré por altas montañas, rápidos ríos hallaré y los descenderé. Quiero soñar, poder volar y así sabré a dónde llegar. Volando estoy libre y el sol brilla para mí. Tal vez ciudades tras los tejados hay y océanos más allá del mar. Volar, otro cielo veré. Nadie tan lejos llegó. Me estoy dirigiendo al... ¡agua! Oh, lo único que odio más que estar en el agua es estar tan alto sobre ella. ¡Eh! ¡Socorro! ¡Aquí arriba hay un cachorrillo! ¿No le parece raro a nadie? ¡Venga, globos! ¡Bajad, bajad, bajad! ¡Oh, no! ¡Subid, subid! Nunca me ha gustado ver tanta agua. Me mareo solo de mirarla. ¿Qué es eso? ¿Eh? ¡Socorro! ¡Socorro! ¡Pare! ¡Pare! Aquí nunca me encontrará nadie. ¡Hola! ¿Desde cuándo migran los perros? ¡Eh! ¡Hablo contigo! No te había visto. Me llamo... Quiero decir, Napoleón. Yo soy Birdo. Birdo Luchi. A ver, dime, ¿qué estás haciendo aquí arriba? Intentar bajar. Tienes que ayudarme. No me gusta estar aquí arriba. Vamos, tenemos que aterrizar. Vamos, vuelve la cesta, bola de pelo. Vale, no intentes salir. Tienes que sentarte. Siéntate, siéntate. Y sea un buen perro, no un mal perro. No intentes salir. Estamos muy altos. Oh, Dios mío. ¿Y cómo voy a bajar? Tengo una idea, pero... ¡Eh! ¡No te muevas! ¡Estate quieto! ¡Estate quieto! ¡Déjale darme picotazos! ¡Ya paro! ¿De acuerdo? Eso está mejor. La idea es esta. Tendremos que ser muy precisos cuando estemos sobre aquella playa de allí. ¿Qué vas a hacer? La cesta va hacia el sureste aproximadamente a... ¡Oh! ¡Eh! ¿Qué ha pasado? ¿Dónde estás? ¡Estoy bien! Veamos. Para que esto haga un aterrizaje perfecto, bastará con... Es exactamente lo que estoy haciendo. ¡Oh!
Ten cuidado. Con esto conseguiremos un aterrizaje suave. ¡Ah! ¡Agita las patas, Napoleón! ¡Agita las patas! ¿Pero qué digo? ¡Salta, te vas a matar! ¡Oh, no! ¡Oh, oh, Dios! ¿Qué he hecho? ¡Oh, Dios mío! ¿A esto llamas suave? ¿Y qué es para ti un aterrizaje accidentado? ¿Accidentado? No, estás en tierra, ¿no es cierto? Oh, mi cuello. Ah, eso es. Está dolorido, pero me encuentro bien. De hecho, me siento increíblemente bien y libre. Vaya, y supongo que yo no he hecho nada. ¿Me estás escuchando? ¡Napoleón! Ah, ¿a dónde irá esa bola de pelo? ¿Qué os parece? Ese es el mundo que he dejado atrás. Adiós, ciudad. Esta es mi oportunidad de ser libre, de vivir una vida sin reglas, de cazar, jugar y acostarme a la hora que me apetezca. Adiós, mamá. ¡Eh! ¡Son los perros salvajes! Digo, los buscaremos juntos. Seremos exploradores. Yo ladraré si los vuelo en tierra y tú piarás si los ves desde arriba. Yo no pío, inculto. Lo mío es un sonido totalmente diferente. El piar es molesto y áspero, pero lo que yo hago es melódico y suave. ¿Entendido? ¿Eh? ¿Hola? Perdona, estoy nerviosísimo. Voy a unirme a las bestias salvajes. Sí, tienes un aspecto muy salvaje con ese lazo rojo. Me encantaría ayudarte, pero tengo que ir a ese bosque. Allí se dirigía mi bandada. Los perdí cuando me paré para ayudarte. Así que, ¿por qué no volvemos cada uno a nuestra casa? No, no quiero volver a ser nunca un animal doméstico. ¡Nunca, nunca, nunca! No hay nada peor que un cachorro cabezota. ¡Toc, toc, toc, toc! No durarás ni un minuto en plena naturaleza. Morirás antes del anochecer. Mañana los buitres picotearán tu carne y tus huesos y te sacarán los ojos, dejándote el esqueleto mondo y liando. Solo intentas asustarme. Yo no tengo por qué asustarte. Para eso hay otros muchos animales. No pienso quedarme aquí para verlo. ¿Estás loco? No te creo y no volveré a casa. Lo he decidido. Veamos dónde estarán. ¿Dónde estaría yo si fuera un perro salvaje? ¡Ese aullido viene de allí! En casa ya tendría que estar en la cama. Pero aquí se anulan todas las reglas. Puedo estar levantado toda la noche si quiero. Puedo ir a donde quiera. ¡Es genial! ¡Soy yo! ¡Yo! Vuelve a tu casa, cachorro. No veo ningún cachorro por aquí. A las mascotas les pasan cosas horribles en el bosque. Sí, seguro. ¿Cómo qué? Aprenden a cazar y no paran. Solo quieres asustarme. Lo he visto. Le pasó a un gato. Oh, qué tela tan perfecta tejo. Oh, ¿vienes a admirar esta maravillosa obra de arte? Solo quería saber dónde hay un buen sitio para dormir. ¿No te parece bonita mi tela? No uso agujas, solo mis 8 patitas. Creo que te has saltado un punto. ¿Sí? ¿Dónde? Ahí, justo ahí. Saca tu nariz, ¿quieres? ¿Sabes cuánto he tardado en tejer? ¡Eh! ¡El rabo! Perdona, quítame esto de encima. Mira lo que has hecho. Tienes suerte de no ser una mosca. Por fin me he quitado esa tela de la nariz. Nunca había visto un árbol tan grande. Parece que tiene un agujero en el tronco. Tiene el aspecto de ser el sitio perfecto para pasar la noche. Hasta huele a comida. Me pregunto si vivirá alguien aquí.
¿Es un ratón lo que oigo? ¿Dónde guardarán las galletas? Lo que imaginaba. No soporto a los ratones que merodean por mi casa. Esto huele bien. Un ratón peludo, un enorme ratón amarillo. ¿Qué es eso? ¿Será un perro salvaje? ¡Hola! ¿Hay perros salvajes por ahí? Es hora de deshacerme del ratón. ¿Eh? ¿Qué? El ratón. Es suerte que no soy un ratón. No me engañas con ese estúpido disfraz. ¡Te lo desgarraré! ¡Le haré pedazos! ¡No! ¡No! Del paso. Oh, no. ¿Qué pasa? ¿No sabes nadar? Escúchame, no soy un ratón. ¿Qué ocurre? ¿Estás loca? Yo no... ¡Silencio! Mi trabajo es destruir a todas las alimañas de la casa. El ratón debe morir ya. Te advertí sobre ella. ¿Qué le pasa? ¿No sabe nadar? Gracias. Vete a casa. Esa gata no descansará hasta que estés muerto. Esa gata ya es alimento de los peces. Eres ratón cazado. Estoy despierto, mamá. Mami. Me ha sido un sueño. Pensaba que estaba en casa. Bueno, no le demos más vueltas. Mi primer día no fue muy bien, pero ya ha quedado atrás. He superado mi primera noche lejos de casa y ahora ya no tengo que preocuparme por esa estúpida gata. ¡Oh, no! ¡Un río! ¡Más agua, no! ¿Por qué me dará tanto miedo el agua? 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 ¡Eh! ¡No os burléis de mí! ¡Eh! ¡No os burléis de mí! ¡Eh! ¡No os burléis de mí! ¡Estoy buscando a los perros salvajes! Pues no vas bien. Están al otro lado. ¡Oh! ¡Del agua! Supongo que tendré que hacerlo. Bien, puedo hacerlo. No dejaré que un poco de agua me detenga.
porque yo soy... Napoleón. ¿Creéis que lo conseguirá? ¡Imposible! ¡Jamás! ¡Bromea! ¡Lo dudo! ¡Ay, qué frío está! ¡Cuidado! ¡Oh! ¡Ese perro está chiflado! ¡Lo conseguí! ¡Lo conseguí! ¿Sabes dónde están los perros salvajes? Vas en buena dirección. ¡Sigue adelante! ¡Gracias! ¿Qué les pasa a esos pájaros de allí? Bueno, les gusta imitarlo todo. Eso me da una idea. ¡Espera! ¡Espera, espera! ¡No es por ahí! ¡Quiero dar una lección a esos pájaros! ¡Oh, miradle! ¡Mirad! ¡He vuelto! ¡He vuelto! ¡He vuelto! ¡Soy un pájaro estúpido! ¡Soy un pájaro estúpido! ¡Oh! ¡Qué perro tan malo! Les he dado una lección. Por cierto, me está gustando pasear por las cascadas. ¿Dónde está la siguiente? Un perro salvaje tiene que estar preparado para captar cualquier sonido sospechoso. Como ese. Espantaré a cualquier bestia malvada que me encuentre, por aterradora que sea. Le daré a ese bicho mi rugido de aviso. ¡Oh, qué miedo me das! Mi estómago ruge más fuerte que tú. Sí, pero no quería asustarte. Sí, seguro. Buen intento. ¿Sabes que tengo instintos asesinos? Oh, detesto hacer tanto ejercicio. ¿Por qué estarán tan altas las hojas buenas? Bueno, pasaré a otro árbol. Si puedes controlar tus instintos asesinos. Oye, amigo, mi mordisco es mucho peor que mi ladrido. Tienes suerte de no ser de la especie que me gusta para comer. Deberías haber visto lo que le hice a una gata anoche. Debía medir 3 metros y pesaba 100 kilos. Acabé con ella en un momento. Así que ten cuidado. Mis carnes tiemblan debajo de mi pelo. Oye, solo quiero saber dónde viven los perros salvajes. ¿Te parezco yo un perro salvaje si ni siquiera... tengo rabo? ¡Caramba! ¡Son ellos! ¡Es su sonido! Yo no me asocio con ninguna criatura que haga un ruido tan horrible. Oye, ¿podrías ayudarme? No consigo verlos. Quizá, como escalas también los árboles, podrías... ¡Ah, bien! Por fin has confesado la verdad. ¡Me necesitas! No puedes subir a los árboles, ¿eh? Puedo subir a donde quiera. En mi casa subía un muro el doble de alto que ese árbol. Entonces no tendrás problemas para subir y comer aquí conmigo. ¡Venga, sígueme! De acuerdo, no puedo hacer eso. Solo quería parecer duro. ¿Ves a los perros salvajes? Veamos. En esta hoja no hay ninguno. No, y aquí tampoco. ¡Eh! ¿Qué estás haciendo? Oh, no olvidé decírtelo. No veo más allá de 1 metro. Eres el animal más maleducado que he conocido. Bueno, seré maleducado, pero no me dejo engañar. No necesito su ayuda, no necesito la ayuda de nadie. Puedo arreglarme. ¿Eh? Puedo arreglarme yo solito. Soy Napoleón, un conquistador. Debe solventar sus problemas. ¡Napoleón! ¿Eres tú el de ahí abajo? ¡Apártate! Estoy a punto de hacer un aterrizaje perfecto. Bueno, voy mejorando. ¡Birdo! Gracias a ti no encuentro a mi bandada en ninguna parte. Anímate, te contaré un chiste de loros. Era un loro tan verde que parecía una lechuga. Y un buen día se lo comieron. Y se lo comieron, ¿eh? Es muy bueno. Oye. ¿Qué? Eso no tiene gracia, es insultante para mi raza. ¡Birdo! ¡Es un estereotipo! Cálmate. Era solo un chiste, Birdo. No es para reírse. Ahora estamos sin casa los dos. Te equivocas, esto es mi casa. No seas ridículo. No durarías ni 1 semana. No sabes arreglártela solo. Pues enséñame, Birdo, vamos. ¿Que te enseñe? ¿Por quién me has tomado? ¿Esto es mi hijo? ¡Ah, graba! En fin, tardarías mucho en aprender a vivir aquí. No tengo tiempo para enseñar viejos trucos a un cachorrillo. ¡Aprende deprisa!
¡Sería divertido! ¿Divertido? ¡Ja! Tú no sabes nada de la vida salvaje. Más vale que vuelvas a tu casa. No, no pienso volver. Aquí me siento libre. Me siento como un conquistador. En casa ni siquiera me llaman Napoleón. Me llaman... ¡Oh! Está bien. Dime, ¿cómo te llaman? ¿Es tan terrible? Bueno, pero no se lo digas a nadie, ¿eh? Será nuestro secreto. En casa me llaman... Copito. Copito. Oh, vaya nombre. Copito. ¿Copito? Copito. Copito libre quieres ser. Esa no es vida para ti. Vuelve a tu vida anterior. Vuelve junto a tu mamá. Antes de que te apale. ¿Y cómo? Antes de que te devore. ¡Yam, yam! Copito, más vale que vuelvas atrás. Copito, regresa al hogar. A los perros les gusta el calor. A las tormentas tienen terror. Y cuando empieza a lloviznar, se ponen siempre a temblar. Antes de que te salpiquen, antes de que te apalen. Copito, más vale que vuelvas atrás. Copito, regresa al hogar. Antes de que te asen, Copito, antes de que te tuesten, Copito, más vale que vuelvas atrás, Copito, regresa al hogar. Y si tropiezas y caes, los castillos también caen. Copito, debe regresar a tu hogar. No pienso volver a casa. No quiero volver a oír ese nombre. Oh, no. Pensé que esto estaba fijo a la orilla. Oh, ¿por qué acabaré siempre en el agua? ¿Tengo pinta de pez? Está bien, al menos esto se mueve. Me quedaré sentado y esperaré a que llegue a la otra orilla. Todo va a salir muy bien. Genial. ¿Dónde estará el viento cuando lo necesitas? Cuando estaba en la cesta soplaba por todas partes. ¿Y ahora que lo necesito? ¿Hasta dónde crees que podrás llegar sin una vela o un remo? De acuerdo, quizá haya olvidado algunos detalles. Bien, ¿y vas a quedarte sentado ahí como un perro en un tronco? Venga, salta, vuelve a nado. Tengo otro secreto para ti, Birdo. No sé nadar. ¡Oh, claro que sabes nadar! ¡No sé! ¿No has oído hablar del estilo perro? Sí, ¿y qué? Que tú eres un perro, tírate al agua y empieza a nadar. No sé cómo hacerlo. No puedo. Me ahogaré. ¡Puedes hacerlo, Napoleón! Lo único que necesitas es un empujoncito. ¡Hazlo igual que cuando corres! ¡Estoy nadando! ¡Sé nadar! Otra vez ningún agradecimiento. Lo estoy haciendo muy bien. ¡Mira, Birdo! ¡Estoy nadando! No está mal. Nada mal. ¡Vamos, perrito! ¡Vamos! ¡Lo conseguí! ¡Birdo! ¡Me resbalo! ¡No puedo salir! ¡Es fácil! Las patas delanteras son para apoyarse. Las traseras son para empujar. ¡Así que empuja! ¡Lo conseguí! Pues claro. Si quieres que sea tu maestro, tienes que confiar en mí. Primera lección. Alimento. Los gusanos tienen mucho valor nutritivo. Las babosas son extremadamente jugosas y tiernas. Y estas semillas son estupendas para picar entre comidas. Tienen mucha fibra y no llenan. Esto no es lo que comen los perros salvajes. Esto no lo come ningún perro. Bueno, tal vez prefieras aquello de allí. ¿A qué alimento te refieres? Oh, el que tú quieres. Lo que estabas esperando, la comida de los perros salvajes. La felicidad es saltar y brincar, nunca pararse. ¿Quieres que coma eso? Si quieres comer, tienes que aprender a cazar. ¿Cazar a esos animalitos saltarines? Piernas saltarinas como bailarinas. ¿Cómo voy a hacerlo? Con los colmillos y las garras. ¿Quieres irte ahora a casa? No, solo intento saber cuál es el más sabroso. El algodón, los rabos, nadie...
Nadie sabe por qué son tan blancos. ¡Bien, a por ellos! Ahora aprenderá una lección sobre esos animalitos saltarines. ¡Qué lenguaje tan primitivo! ¡Caza! Podríamos pararnos para preguntarnos por qué tanta prisa, prisa apresurosa. Pero somos felices, conejos muy felices. Pero aún así también dudamos. Somos muy audaces, temperamentales. Saltamos y brincamos, somos imparables. Si un perro salvaje has de ser, conejos has de coger. No eres un caniche mimado, conviérteles en estofado, porque si no, nunca vas a llegar a ser un perro salvaje de verdad. Te has liberado al fin. ¡Prepárate un buen festín! No hay quien pare ya tu hambre. ¡Haz que griten, que alguien nos salve! Porque si no, nunca vas a llegar a ser un perro salvaje de verdad. ¡Caza, gruñe y ruge! ¡Corre, no juegues! ¡Aúlla, brama, lucha, muerde! Si quieres ser un perro salvaje, no juegues con la comida. Bueno, esta noche el perro salvaje se va a la cama con hambre. ¡Ah! Encontraré comida. ¿Y cómo piensas hacerlo? ¿Esperas que te encuentre yo una lata y te la abra con el pico? No, aquí está mi cena, precisamente aquí. ¿Dónde? Eso no es comida para perros salvajes. ¡Es musgo! Oh, pues es sabroso. Es antinatural. Los perros no comen musgo, los renos comen musgo. Llámame reno, me gusta el musgo. ¡Ah! Es antinatural. Lección número 2. Tienes que saber distinguir si un animal es amistoso o peligroso. Ese, por ejemplo, es peligroso. ¡Un animal doméstico! Oh, sí, muy peligroso. ¿Por qué estaba asustada? Pensaba que eras un animal doméstico. Sabemos lo terribles que son. ¡Odiosos, malvados, malignos! Yo no soy un animal doméstico, soy un perro salvaje. ¿Os ha hecho algo algún animal doméstico? ¿Ves estas cicatrices? Todavía me pican. Me arañó en las manos con sus garras. A mí me mordió en la pata de atrás. ¿Qué nos hizo eso? Una gata loca. Ah, ya la conozco. Suerte que solo te arañó. ¡Exacto! ¿No crees? También me mordió la oreja. Lección número 3. El tiempo. Si vas a vivir a la intemperie, tienes que soportar severas condiciones atmosféricas. Es muy importante. ¡Ah! Un aterrizaje casi perfecto. En fin, la naturaleza puede ser brutal, perrito. Apuesto a que esas patitas te están matando. Yo no tengo patitas y están muy bien. Claro que hace tanto frío que casi no las siento. ¿Te desengañas de la vida salvaje? Desde luego que no. ¿Sabes que mi abuelo era un husky siberiano? ¡Uy! Sí, sí. Bueno, tenía un amigo que era husky. ¿Y te enseñó a andar por el hielo? Porque puede ser muy... resbaladizo. Eso ha sido una demostración. Es difícil husmear cuando la nieve lo cubre todo, pero huelo algo. Supongo que no será a mí. ¿Qué podrá ser? ¿Qué tal si volvemos a lo del tiempo? Escucha. ¿Qué es? ¡Oh! Sí, espero que estés preparado para una nevada cegadora y una niebla helada. ¿Niebla helada? Va a ser de las de Aupa. ¡No guardia! ¡Corre! ¡Corre! ¡Napoleón!
¿Dónde estás? ¡Napoleón! ¡Napoleón! Oh, no, por favor, que esté bien. ¿Una tormenta? ¿Una nevada cegadora y una niebla helada? Bueno, parecían truenos. ¿Te das cuenta de que por poco me aplastan? Te dije que olía algo. De acuerdo, me equivoqué. No soy perfecto. No puedo acertar siempre. ¿Siempre? Con una vez bastaría. ¡Ah! ¿A dónde crees que vas? ¡Napoleón, vuelve aquí! Esta vez no pienso seguirte. Me parece perfecto. Lección número 4. Sigue tu propio instinto. Y lección número 5. ¡No te fíes de Virgo! Un momento. Detecto algo. ¿Qué será? Huele a caramelo. Por aquí no veo niños. No, no puede ser. Deben ser imaginaciones mías. Parece que viene de allí. De esa hierba alta. ¿Cómo puede ser? Desde luego huele a caramelo. Intentaré comer un poco. ¡Oh! ¡Oh, no! Se está metiendo entre la caña de azúcar. No es mi problema. Se perderá y morirá. Me sentaré aquí. ¡No, no puedo hacerlo! ¡Napoleón! ¡Cachorrillo! ¿A dónde vas? Cómete tú las lombrices. Yo voy a por los caramelos. Ahí estás en peligro. Cuando la caña de azúcar se seca, nunca me equivoco en estas cosas. Pero nunca acierta. Por favor. Tiene caramelo en lugar de cerebro. Quizás se apañe solo. De todos modos, tengo que volver con mi bandada. ¿Cómo puede ser peligrosa la caña de azúcar? A lo mejor se refiere a que puede provocarme caries. Bueno, me arriesgaré. ¡Alto! Mírame a los ojos. No avances más. ¿Los ojos? Quédate ahí. No te muevas. ¡Napoleón! ¡Virgo, socorro! ¡No, por ahí no! Nadie hace caso a una serpiente. ¡Qué calor hace! ¡Oh, oh! Huele a humo. ¿Y dónde hay humo ahí? ¡Napoleón! ¡Socorro! ¡Napoleón! ¡Te oigo, Virgo! ¡Ya voy! ¡Napoleón! ¡Diriges al fuego! ¡Sigue mi voz! ¡Ya voy! ¡Sigue la dirección de mi voz! ¡Virgo! ¡Napoleón! ¡Cuánto me alegro de verte! Perdona que te gritase antes. Pensé que te había perdido. De veras, me has puesto las plumas de punta. Por fin encontré al ratón amarillo. ¿Te das cuenta ahora de que no puedes vivir aquí? Pero, Virgo, te he demostrado que soy duro. Puedo enfrentarme a lo que sea. No quiero que te pase nada. No sé, si te ocurriese algo, me sentiría responsable. ¿Eh? ¿Ah? ¡Napoleón! ¡Corre! ¡Corre! Acabaré con el ratón amarillo. ¡Y el ratoncito volador! ¡Sígueme, Napoleón! ¡Sígueme! ¿Eh? ¡Eh! ¿Es esa mi bandada? ¡Qué suerte! ¡Son mis hermanos! ¡Oh, cuánto me alegro de veros! ¡Vittorio! ¡Luquino! ¡Federico! ¡Roberto! ¡Marty! ¡Ay, mira!
es ese ruido? Parece que Birdo ha encontrado su bandada. Caramba, qué pájaros tan ruidosos. Debería dejar a Birdo con su bandada. Ya le he causado bastantes problemas. ¡Oh, no! ¡Eh! ¡Cuidado! ¡La gata te ha encontrado! ¡Salid de ahí! ¡Volad! ¡Genial! Encuentro mi bandada y tú les espantas. ¿Espantarles? Acabo de salvarles de la gata. Aquí no hay ninguna gata. Yo nunca me equivoco. ¡Calla! ¡Ah! Tienes que confiar en mi instinto, Birdo. ¡Oh, ratón! El ratón amarillo morirá lentamente. Esa gatita está realmente loca. ¡Birdo! Estoy aquí. Creí que te habrías estrellado contra una roca y estarías muerto. Vaya, ¿te preocupas por mí? Bueno, eres mi mejor amigo por aquí y sé lo mal que se te dan los aterrizajes. Te equivocas, se me dan muy bien. Sí, así es como aterrizas. Oh, por favor, ya basta, basta. Para, para. Yo hago los mejores aterrizajes de todos los tiempos. Ah, sí, seguro. ¡Birdo! ¡Mira esto! Te enseñaré un aterrizaje. Este es uno de los aterrizajes más complicados de la historia. ¿Te has hecho daño? Tenía mal viento de cola. ¿A dónde lleva esta carretera? A la playa, donde tú aterrizaste. Esta carretera puede ser uno de los lugares más peligrosos de esta zona. Lo sé todo sobre carreteras. Por aquí pasan los coches a mucha velocidad y aunque corras mucho, un vehículo humano corre más. Más vale que te apartes de ahí. ¡Ese lagarto no se mueve! ¡Despierta! ¡Eh! Creo que está dormido. ¡Le ayudaré! Quédate donde estás, perrito. ¡Eh! ¡Eh! ¡Sal de la carretera! ¡Oh! Reptil de carretera aplastado. No, creo que está bien. ¡Ah! ¡Sigamos nuestro camino! Pero quizá necesite ayuda. ¿Te encuentras bien? ¿Aún respira? ¡Eh! Le daré un empujoncito. ¡Eh! ¡Fuera! ¡Irritable! ¡Esta línea es mía! Solo quería ayudarte. ¡Exacto! ¡Lárgate! Perdona las molestias. Oh, vamos, no te sientas mal. ¡Ay, ay, ay! Nunca esperes gratitud de una criatura de sangre fría. No los escuches, olvídalos, Napoleón. Vuelve a casa. No puedo, Birdo. He llegado demasiado lejos para abandonar ahora. Si vuelvo, nunca sabré lo que es ser salvaje. Y he soñado con eso toda mi vida. No, tú no lo entiendes. Vaya, ¿por qué no? Porque tú eres un pájaro y yo un perro. Esto es cosa de perros. Tú no haces nada como perro que yo como pájaro no te haya enseñado. Sé todo lo que me has ayudado, Birdo. Y te estoy realmente muy agradecido. Pero yo soy ladrador y tú no. No puedo dejarte solo. No sobrevivirías. ¡Claro que sobreviviré! He tenido el mejor maestro de todo el mundo. Tengo que encontrar a mi manada y tú tienes que ir con tu bandada. Yo siempre ando, tú has de volar. Yo por los prados, por el cielo tú vas. Junto a las nubes me gusta planear. Mis pies en el suelo me gusta notar. Quizá algún día en algún lugar nos volvamos a encontrar. El arco iris me espera. Colinas llueven.
Adiós, Birdo. Quizá algún día en algún lugar nos volvamos a encontrar, pero el arco iris me espera y Copito colinas ha de escalar. Colinas yo he de escalar. Bien, veamos. ¿Dónde puede haber agua? Quizá esa cosa lo sepa. Parece un cactus ambulante. ¿Sabes dónde puedo encontrar agua? No me hables. Solo quería preguntar. Bueno, lárgate, no compartiré mi agua con nadie. Yo compartiría mi agua contigo. ¿Quieres dejar de mirarme? Ah, todos se burlan de mi aspecto. Yo creo que eres muy agudo. ¿Lo ves? Típico. No, quiero decir, estás bien. Si alguien se burla de ti es por celos. ¿En serio? ¡Espera! ¡Vuelve! Perdona, ¿qué estás buscando? No puedo escarbar si me miras. Yo escarbo muy bien. ¿Y a mí qué? Será más fácil si te ayudo. ¿Ves? Aquí está tu agua. Gracias. Pero ahora no puedo beberla. La estás tocando con tus labios de perro. ¡Qué arena tan caliente! He de encontrar una sombra. Tiene que haber un árbol en alguna parte. ¡Au, au, au! ¿Eso era lo que aullaba? ¿Por eso dejé mi casa? ¿Qué es esa cosa? ¿Eran esos los perros que oía? Perdona, ¿esos aullidos los haces tú o hay perros salvajes? ¿Te refieres a esto? ¿Qué te parece? ¿Eras tú? ¿Parezco un perro? Puedo imitar a otros. Mira, un elefante. Hasta huele a cacahuetes, ¿eh? Escucha esto, un gato. Miau. Por favor, gatos no. ¿Y ahora? No, para, para. Una vaca. Escucha, una vaca de 1000 kilos. Soy un perro tonto. Estoy perdido en este desierto y encima no hay perros salvajes en ninguna parte. He estado persiguiendo algo que ni siquiera existe. Ahora no tengo casa ni vida salvaje y no tengo a mi madre. Birdo tenía razón. No tengo instinto para sobrevivir aquí. Soy una tonta mascota doméstica que no distingue una perdiz de un perdiguero. No se merece el nombre de Napoleón, un desastre como yo. No soy más que un perrito doméstico. ¡Tormenta! ¡Adentro! ¡Rápido! ¡Vamos! ¡Un
perro. ¿Muerto? Sí, está muerto. ¡No, no lo está! ¡Pero lo estará si nos aguarece de la lluvia! Nadie se ha muerto nunca por la lluvia. Tú no has visto nunca una tormenta del desierto. Es muy peligrosa. Te invitaría a mi casa, pero estarías un poco estrecho. ¡Apártate! ¡No empujes! ¡Deja sitio! ¡No empujes! ¡Vuelva, perro! Espero que tu padre no lo traiga a casa. ¿A dónde iré? Tiene que haber algún sitio en el que poder guarecerme. Me dice que aquí hay animales salvajes. ¿Es mamá? ¿Eres tu mamá? ¡Hola! No, es un extraño. ¡Vete o te atacamos! ¡Sois cachorrillos! ¡Da la vuelta y márchate! ¡Y nadie saldrá herido! Creo que no te escucha. Está bien, amigo. Contaré tres y me lanzaré. Una, dos, te vas a enterar. ¡Tres! ¡Ay! ¡Yo le atacaré! ¡Más vale que tengas cuidado! ¡Te haré pedazos! ¡Nancy! ¡Cuidado, va por ti! ¡Escuchad! No os haré daño. Sois cachorros perdidos, igual que yo. Mamá dijo que no dejásemos entrar a nadie en la cueva. Vuestra madre se ha ido. ¡Es estupendo! ¿No queréis jugar y acostaros tarde? Creo que es bueno, sí. ¡Venga! ¡Eh! Os prometo que no os pasará nada malo mientras yo os vigile. ¡Vamos! Nada malo, ¿eh? Entonces, ¿es buena esa inundación? ¿Eh? ¿Inundación? Nancy, súbete a mi lomo, te sacaré de aquí. ¡No quiero! ¡Tengo miedo! Conmigo estarás a salvo. Dijiste que no pasaría nada mientras me vigilase. ¡Nancy, sube a mi lomo! ¡Hazlo! ¡De acuerdo! ¡Nancy! ¡Vete! ¡Estoy bien aquí! En un instante estarás bajo el agua. ¡Salta a mi espalda! ¡Me caeré! No dejaré que te ahogues, lo prometo. Venga, imagina que soy una barca. Todos a bordo. Uno, dos, tres. ¡Bien, allá vamos! ¡Navegando río arriba!
¡Un valiente capitán! ¡No le sueltes, Nancy! ¡Me resbalo! ¡Agárrate a tu barca! ¡Casi estamos en tu muelle! ¿Mi muelle? ¡Sí! ¡Todas las barcas tienen uno! ¡Este es el tuyo! ¡Se resbala! ¡Bien! ¡Suéltame a mí, Nancy! ¡Y agárrate al muelle! ¡Resbala! ¡Puedes hacerlo! ¡Las patas delanteras son para apoyarse, las traseras para empujar! ¡Empuja! ¡Empuja! ¡Lo consiguió! ¡Haz esto, Nancy! ¡Sacúdete todo el agua! ¿Así? ¡Nancy! ¡Mira quién ha vuelto! ¡Es un perro salvaje! ¡Claro que lo es! ¡Es nuestra madre! ¡No puedo creerlo! ¡He estado con perros salvajes todo el tiempo! ¿Sid? ¿Nancy? ¿Estáis bien? ¿Quién es este? ¡Cielos! ¿Cuánto tiempo he dormido? Toda la noche. Aún no te he dado las gracias por salvarme. Soy yo quien debe estar agradecida. ¿Cómo puedo recompensarte por haber salvado a mis pequeños? Quiero quedarme con vosotros, ser un perro salvaje. Pero, ¿y tu casa? ¿Mi sitio está aquí? ¡Oh, mamá, por favor! ¡Deja que se quede, por favor, mamá, por favor! No, ¡claro que puede! ¡Soy un perro salvaje! ¡Por fin! ¡Sabía que este era mi sitio! Esta puede ser su nueva casa hasta que decida qué hacer. ¡Bien! Ser tú. Yo quiero ser Napoleón. Me toca a mí. Tú fuiste Napoleón la última vez. No es verdad. Sí lo es. De acuerdo, pero yo seré Napoleón ahora. Creo que te quiere mucho. Llevamos mucho tiempo aquí. ¿Cuándo empezaremos a aullar, a cazar y esas cosas? Despierta, Napoleón. Hoy es el gran día. Saldremos solo tú y yo. Voy detrás de ti. ¿No es el mejor perro del mundo? ¡Es maravilloso! Dime, pequeño, ¿por qué te fuiste de casa? Que quería ir donde no hubiera reglas. ¿Y qué has encontrado? Bueno, encontré muchas reglas. Para estar con otros animales y vivir por tu cuenta. ¿Y qué querías hacer aquí? Quería aprender a cazar mi comida. ¿Y te ha gustado hacerlo? No, prefiero comer musgo. ¿Querías alguna cosa más? Bueno, quería estar levantado hasta tarde y divertirme siempre. ¿Y te has divertido siempre? No. A veces tenía miedo y muchas veces me sentía solo. Entonces, ¿por qué quieres estar aquí? Quería ser un perro salvaje para ser muy valiente e intrépido. Pero si lo has sido siempre, no podrías haber llegado hasta aquí sin ser intrépido. Y fue por tu valentía por lo que salvaste a Sid y a Nancy. En tu corazón, siempre has sido un perro salvaje, Napoleón. Supongo que sí. ¿Quieres alguna cosa más? Bueno, sí. Dime. Quiero volver a casa. Echo de menos a mi mamá. ¿Y si te dijera que tengo un amigo que podría llevarte? ¿De veras? Ven conmigo. Canguro, lari, laro, brinca. Sí. Canguro, lari, laro, duerme mi pequeñín. Para. Salto entre.
salto y brinco, ¡ay!, cangurito, es por ti. Canguro, lari, laro, mamá canta a sus bebitos. Canguro, lari, laro, salto feliz. Ay, mamá, lento puedo ir, o rápida y veloz, mamá canguro salta para ti. ¡Socorro! Y no quiero chocar, te quiero divertir. Si salto y brinco, cangurito, es por ti. ¡Oh! ¿Cómo soportan esto los canguritos? Lo siento, chiquitín. Vaya, vaya. ¡Oh, no! ¡Él! Mi compañero de cena favorito, el perro salvaje en persona. ¡No! ¡Soy Napoleón! Un perro doméstico salvaje, conquistador de patios y jardines. Puedo cruzar cascadas sin miedo. ¡Puedo cruzar cascadas sin miedo! Los pájaros son tontos. Tiene que haber alguna forma de volver. ¡Allí está! ¡Mi casa! ¿Cómo podré cruzar el agua? ¡Sí! ¡Ahí está la respuesta! ¡Es increíble! ¡Aún está ahí! Tengo que volver igual que vine. ¡Hola! ¿Quién hay ahí? ¡Hola! Perdona, pero esta cesta es mía. Vine en ella. ¡No! ¡La cesta es mía! ¡Es mía! ¡No lo es! ¡Venga, fuera de aquí! ¡No empujes! ¡No empujes! Perdona. Estás muy lejos de tu casa, ¿verdad? Mi familia vino de vacaciones, pero yo quiero cortar el agua como un tiburón, acechar a mis presas como un tigre. ¡Soy Conan, el pingüino asesino! ¡Soy joven! ¡Estoy vivo! ¡Quiero algo más de la vida que la tundra! ¡No pienso volver jamás! Parece que no has aprendido dónde está tu casa. Mi casa está donde hay emoción y aventura. Mira cómo habla este pingüino canijo. ¿A quién estás llamando canijo? Oye, yo era como tú. Pensaba que tenía que escaparme para ser una bestia salvaje. ¿Va a ser una historia muy larga? Calla y escucha, ¿de acuerdo? Todo empezó durante una fiesta en mi casa. Como ves, he aprendido la lección. Y tú aprenderás la tuya. Ahora me meteré aquí y esperaré a que suba la marea. Ay. Adelante, yo no necesito la cesta. Conan no se irá nunca. ¿Qué es eso? ¿Qué? ¡Oh, no! ¡Oh, no! ¡Es mi madre! Os digo que bajó por aquí. ¡Rápido, tienes que esconderme! ¡Pengui! Me esconderé detrás de las rocas. ¡Oh, no! ¡Demasiado tarde! ¡Pengui! Ven a casa con nosotros. No empeores las cosas. ¿Te has vuelto loco? ¿Quieres que nos dé un infarto a todos, Pengui? No me llamo Pengui. Soy Conan y no me iré. ¿Pengui? ¡Dejadme en paz! ¡Estas son las peores vacaciones de mi vida! No son las peores vacaciones. ¿Ya no te acuerdas de Alaska? La nutria te contagió un resfriado. ¡Pengui, espera! Déjame, tú no lo entenderías. Vaya vacaciones, todas las noches eran de etiqueta. ¿Qué? ¡Oh! ¿Un perro? ¡Oh! ¡Aléjate de mí, bola de pelo! ¡O del parapulgas! ¿Quieres calmarte? Tu presión sanguínea. Cálmate, cálmate, cálmate. Escuchad, si no podéis convencer a Pengui para que vaya a casa, lo haré yo. No te hará caso. Es como hablar con un iceberg. ¡Pengui, esta noche te quedarás conmigo! ¿No tienes un primo que se llama iceberg? ¡Weizberg! ¡Weizberg! ¡Uy, qué pingüino este! Todavía piensas que tu sitio está aquí, ¿eh? ¡Exacto! Y si alguien se interpone en mi camino, le daré jarabe de pico. Les haré suplicar piedad. Me gustan las peleas.
Confía en mí. Estás mejor en casa. Vuelve a donde debes estar. ¿A los icebergs y los hielos perpetuos? Olvídalo. Ahora me toca aullar a mí. Tú estás cansado y agotado. Ya has tenido tu aventura en la naturaleza. Pero yo voy a vivir. Buscaré mi aventura. Ese sonido podría ser... ¡Hola! ¿Hay alguien más aquí? ¡Ha vuelto! ¡Bengi! ¿Alguien quiere emociones? ¡Cállate, tonto! Puede que venga del frío, pero me gusta la acción caliente. Tengo que salvar a ese pájaro bobo. Llegó la hora de deshacerme del ratón. Muy bien, vamos a cazar unos cuantos. Pero sí he encontrado otro, un extraño ratón blanco y negro. ¡Deja en paz al pingüino! Vaya, si es mi ratón favorito. ¡Muerte al ratón! Quizá esta aventura sea demasiado para mí. Ahora estamos solos tú y yo. Me parece injusto 7 vidas contra una. Tengo que llevarla cerca del agua. ¡Ven, gatita, gatita, gatita! ¡Vamos! De lleno. Pagarás por esto. De acuerdo, es el día de paga. ¡Vamos, persígueme! Al borde del acantilado. ¿Dónde estará? Supongo que se ha gastado todas las vidas que le quedaban. ¿Y el pingüino? ¡Eh, Pengi! ¿Estás ahí abajo? ¿Qué? ¿Eh? Ya está. ¡Se acabaron los juegos! ¿Juegos? Mira abajo, roedor. ¿Qué? Ahí está tu fría muerte azul. Bueno, gracias igualmente, pero no estoy de humor para un baño a la luz de la luna. ¡Salta, ratoncito! Oye, tú te fuiste de casa y te volviste loca. Yo soy un perrito y cometí el mismo error. Vivir en la naturaleza te ha hecho ver ratones por todas partes. Tú quieres estar en casa cazando ratones auténticos. Pero yo estoy en casa. Tú estás loca. ¡Ey, no te quiero en mi casa! ¡Eh, gata miedica! ¿Quieres pelear conmigo? ¿Qué? Te picotearé la cara y te sacaré los ojos. Serás el siguiente. De acuerdo, aquí mañana por la noche. Te arrancaré el rabo, estás acabada, gatita. Ya lo verás. Pero antes... No, ¡adiós, no, tonta! ¡Te no. espero aquí mañana por la noche! En realidad soy un perro salvaje, cuando necesito serlo.
Hicimos un buen trabajo con esa gata, ¿eh? Pero, ¿qué vas a hacer ahora sin tu cesta? ¡Eh! ¡Te hablo a ti! No lo sé, ¿vale? Tengo que encontrar la forma de volver a casa. De volver con mi madre. La echo de menos. ¡Eh! ¿Qué es aquello? ¡Lo de allí! Yo no veo nada. ¡Te digo allí! ¡Allí abajo! Por el amor de Dios, tienes que balancearte así. Voy a perder el equilibrio. ¡Napoleón! ¡Es Birdo! ¡Oh! Sabía que te encontraría aquí. Estoy intentando volver a casa. Finalmente has entrado en razón, ¿eh? Podrías hacerte la manicura, ¿no? Una tortuga rápida. Parece que no estaba equivocado en todo. No, tenías toda la razón. No sé cómo volver. ¡Adiós, Birdo! ¡No olvides venir a visitarme! ¡Iré a verte durante la migración! ¡Hasta la vista! ¿Cómo se llama? ¡Napoleón! ¡Eres el mejor pájaro del mundo, Birdo! ¡Y nunca me equivoco en esas cosas! Echaré de menos a ese perrito. No creerías lo que le ha pasado. ¿Sabes? Cuando llegó aquí, pensaba que era una bestia salvaje. ¡Ah! ¡Una bestia salvaje! ¡Igual que yo! ¡Exacto! Quiero que me prometas que nunca más volverás a escaparte. No lo haré. Y quiero que tú me prometas una cosa. Lo que quieras, cariño. Lo que quieras. Quiero que me llames Napoleón. A partir de ahora serás mi Napoleón. No era un ratón, es un perro. Acabaré cazándolo. Nada queda atrás. Quiero soñar, poder volar. Ya se sabrá a dónde llegar. Deslizarme podré por altas montañas. Rápidos ríos hallaré y los descenderé. Quiero soñar, poder volar, ya se sabrá a dónde llegar. Volando estoy libre, el sol brilla para mí. Tal vez ciudades tras los tejados hay y océanos más allá del mar. Volaré hasta otro lugar, nadie tan lejos llegó. Quizá una estrella lejana visitaré. Hoy voy a descubrir un mundo nuevo.
mil aventuras viviré, es lo que deseo. Quiero soñar, poder volar, y así sabré a dónde llegar. Voy a soñar, voy a volar, y así sabré a dónde llegar, y así sabré dónde.